Ena Yesu kafo wenena kama mene oto longi mami. Namo wenena mika ya lamenani minonako. Mana mo nenge monina wa mo ya sinindingu ya moina menangirai. Homo niko faa minena wa mo lamenawa ya minongede nangorie, liye. Lito farisi we ya te etilo mamo. Ama ya kamo kaimo monaka lo tomera nimo ya magoro nimo kura binamaye, lato. Yesu kafo etilo tolongi mami. Namo ya omo embarekati indo unamo embareka ya mona wa gorimino nako. Namo nanimo mona ne lo tomero neto kura wa ominaye. Linate ya omo embarekati indo unamo embareka ya mona wa koramoti gorigo paitai. Linate lifimaka lolo ominamo ya kafo atua ominaye. Namo ya lifimaka oya ande namone. Nefa, indo ma lenai. Loto le namo ya monda onagura le namone. Namo lifimaka ya nani moko le namo minamaye. Menefoni lifimera miya kafo. Ane orufaka langeto le namo ya mu kura enangorie. Indo lina nimo lo mera mika lufuatiku yau etilimo. Werere ya te wema mona la loro topia itoma kura ne. Loto ya lufuau yau nemone. Yamuya namo mona ne loro topio neto indo menefoni lifimera miya kafo aya indana oto mona ne loro topi minaye. Loto ya liye. Haya eti loto longi maito. Amo te longa endeti lamo. Mekafo enga ya ne. Lato ya amo kafo longi mami. Lina te namo ne yefe andanako. Menefo aya indana oti gorife andai. Namo ya ne yefe lamo neko. Menefo ya muki gorife langine. Eti loto Yesu kafo ferengaga kuria inumuna nambau ya. Kifana mera mogo kamenengu emba mau ya ka mono longi mito ya ya liye. Ena kamenara o ya arita mami ya mu ya. Ani geina ito nera numungu ya furendamai. Ena Yesu kafo mene oto eti loto longi mami. Namo furonge deto woneto. Linate namo mumoni wiritia. Lifimani ki minoti furuna amone. Namo uto mine nando ya linate amunangirai. Lito. Yuda wereda ya telamo. Namo unandoka ya amunangirai. Lotorimo ya nendito ya liye. Aimura nendara oruto furunangolo lifemo. Lato. Yesu kafo eti loto longi mami. Linate ya wakati minai. Namo ya yarekati minowe. Linate ya mika amaloti minafa. Namo ya mika amaloti minamoe. Yamu ya lifimani ki ya minoti furunawa mone. Loto ya longi momone. Namo minomo ama ya mona ne longi mingimi. Homo ya goriki ki andenawa mo ya lifimani faifa mino. Genangeto furunangirei. Loto ya liye. Etilito ya amote longao ende tilamo. Ena kamo kema minane. Lato Yesu kafo longi mami. Lono aipondo ti longi mingimi omo. Aya efe ane. Namo ya linate lifimani indo geinani yamu. Kamu mundi oru minofa. Nilifimera mi wea kafo aimura ka onakura lolo o minaito. Nani moya amo werauti gorondo ya mikaro amaro lo orotomero we. Loto liye. Kawa ya merafomu eti loto longi maifa. Amo ya te gorife andai. Yamu Yesu kafo enu ito eti loto longi mami. Linate we gura namo. Ya yo forono foti oru akaya fakalo nende nawando. Ya mona ne gorife ere nangirai. Indo nani mone. Sene muru neuti gorito neta ma amoto. Menefo kafo api nirimbami kawa ya lo minomo ya kia orifere nangire. Nirifimera mi wea namondo kamino nendaito. Namo kamena neta oneto korami. Laro imo ya mu namo ma furo nendamaye. Loto. Kaeti lo minaito wene namu mundi koriki kitongmae.